Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Ngaq tersar kaqlar mya lor. Ngaq tersar kaqlar mya lor. Ok. Gaqlar mya, gaqlar mya jeq arlawq. Guiqlanq ma de arlawq. Ngar beu barjeq kawr siq lawr, aqjox paf taq maqsiq nga-awr. Ngaq-euq gar keuvlar nar lawr. Ok arlawq, yawqha navluf dawqcawq tiqpov par puq ma arlawq. Heujawr khawfni, heujawr-euq lafkhoer lawr, arsaq saq-ir nan khawfni ngeur laer lawr. Nar, heujawr-euq lafkhoer nae lawr, yawmyaq jeq pyeuflar, yawmyaq jeq taesuf lar, yawmyaq jeq nyaefsuf lar-eu jeq jav-eu paq arlawq. Tiq ghaq tir ghaq maqdur ler mya lawr. Ngar mya-euq, nawq-eu daefzir lafkhoer, ngaq daefzir lafkhoer tiq ghaq tir ghaq maqdur ler mya lawr. Ngar mya, heulof durni, aqjeq keuvle teurle-awr, aqjeq yatanq pu-awr, aqjeq yamawr-eu lor khawfni, yawduq bawni siqnya taq-euq tiqjeq nar, Miqyaer aqdui nae jawr nae, Miqyaer aqdui-anr baenae cawba naeqlaf-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Ok. สวัสดีค่ะ jeq สวัสดีค่ะ arlawq. Yawqha navluf lawr-ur-awr nae dawqcawq puq lar-awr ngaeqcawq lar nya mae de arlawq. Yawqjawr navluf beu ngamaf taef ngaeq ngaeq jawr mya lawr ngeur mya. Aerkhawfni, lawr-ur-awr nae ngamaf nae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq lar nya mae arlawq. Nar, haeq laer, ardanq bae mawf nya aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq gar mr-eu laer aer ngae tiqjawr, yawmyaq jeq aqdui baenae lavcoeq lar mae lawr ngeur mae laq. Miqyaer-euq gar mr ma laer noeqtsaev-awr nae, Miqyaer-euq garma-anr baenae can ngae tiqjawr, aqcar paw maqaer, armar paw maqaer, aqdui-anr baenae coeqtanq coeqtov lar-awr nae, aqdui-anr baenae gheupyav lar-eu laer jawqluf-eu khawfni yawmyaq jeq jav-eu mae arlawq. Teumirnae aermawf-eu jeq, tiqjeq yasiq duq taq-awr nae yasiq nya taq-euq nar beu, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni jawr nar, gardzaq garkawv pyeuflar-awr nae, aqjeq pyeuflar-eu lawrkhawf ni lawr, ngeur mae laq, aqjeq pyeuflar-eu lawrkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni jawr nar, Miqyaer-aq maqbi coq-ir nga laer, maqbi pyav-ir nga laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Teumirnae iqnan aqdui haeq gar baenae dzawgeuf lar-eu heu nar, aqjeq garkawv nae tafler nga nar, huiq-eu khaerdawq laer aer-eu gar nae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oekaq-awr nae aqdui-anr baenae daefmaeq daefmawr naeqlaf-awr nae aqdui-anr baenae daefmaeq naeqlaf ngae tiqjawr lawr, aqdui yamawr nae yadzawgeuf-awr nae mr-ir ngae tiqjawr lawr, Sanqpaq Yeqsur laer tiqbyan tiqlof beu maqmr byan nya mya lawr ngeur mya. Aerkhawf ni, aqdui Sanqpaq Yeqsur-eu dawq-anr baenae jan-eu lafkhoer, aqyawf-euq dawq-anr baenae hageuf-awr nae aqyawf nae khaernaeq laf-eu dawq-anr baenae mrcaw ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu taef-aer maqghaq-aer, aqdui-euq daefzir lafkhoer khawf ni Miqyaer-euq yawshaef byaqdov laf-eu gar aqdui yamawr mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Teumirnae iqnan nar khawf ni haeq gar baenae aer-eu lof-aer, huiq-eu khaerdawq nawr ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr baenae khaernaeq laf-eu dawq-anr baenae jan-awr nae hageuf-awr nae mrcaw luf ma laq. Teumirnae aqdui haeq gar baenae hawlar-awr nae aqdui dzawgeuf lar ma laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Nar nyir no of lar ma de, ngaq jawrmir of khof lar ma de haw ghaq nar lawr. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr-aq saqlaq arjeq yaer byanguq lafkhoer-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr haw-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan ngar Miqyaer-euq ghaqkhaer geufni aqdui-anr khaernaeq laf-eu huiq-eu khaerdawq, huiq-eu khaerdawq, Sanqpaq Yeqsur nae khaer-euq huiq-eu khaerdawq-anr tafler-awr nae, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20-anr keuvni gui-awr nae ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf mir-a. Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-awq. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-anr nae 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Yaerdawq heudeuq-aq, huiq-eu khaerdawq laer kur-eu mae. Taiq dawq nar, พระมหาบัญชา, Paqlaq dawq nar, The Great Commission. Huiq-eu khaerdawq heugar Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav shir-awr, smq nan byanni bi bafpanq-awr nae ghofdaef lar-euq nar, aqyawf mirtsaq khoertav ghofdaef lar-eu nar, 40 nan jawr-aq. 40 nan jawr-awr nae aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq kur uiq-awr nae bifsaq saq-eu dawq mae. Bifsaq saq-eu dawq heudawq-anr huiq-eu khaerdawq, พระมหาบัญชา, The Great Commission laer kur-eu mae. Huiq-eu khaerdawq-anr nae aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu, aqdui ghovshaw paq-aer ghae-eu dawqma ngaq dawq ngaq jeq anr-eu mae. Ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, aqjeq mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaqla laer aernar, tif, khaer-eu ghaq yawhuiq mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaq mae. Hae, mirkhanq doeni guiqlanq dawqmaeq ir-awq. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni maeq ir-awq laer aer-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur aqsur ghaq la laer aernar, haeq heugar Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 gar aqjeq laer aer nga laer aernar, Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae, huiq-eu khaerdawq khaer-eu ghaq yawhuiq mae. Aqjeq mirnae la aernar, heugar khaer-eu ghaq Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur mae. Aqjeq mirnae Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur laer aernya la aernar, mq-euq khoertav-euq baoq aryaq dawqtawvluf hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq aryaq dawqtawvluf aqyawf-euq aqlaf-anr anrluf ma laer aer-eu mae. Teumirnae, aqyawf-aq, sanqpaq deuq-euq Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer deuq-euq Miqyaer mae laer Panmaeq-eu sanqbof deuvma 19 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, dawq heudawq bif-eu ghaq, dawq heudawq khaer-eu ghaq, huiq-eu khaerdawq bif-eu ghaq, mq hawr-eu mir-euq Sanqpaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur nae khaer-euq mirnae huiq-eu khaerdawq mae. Sanqpaq nae khaer-eu nar, maqmr khawf geuf nya la la? Maqgeuf nya. Sanqpaq nae khaer-eu nar, khakhaer-eu jeq shirgar keuvni yamr-eu mae. Nawr huiq-eu khaerdawq heu arnavni hageuf le, arnavni jan le, arnavni mrcaw luf le. Nawr nawq-eu daefzir lawrnaeq peuq ma laq? Ngar khawf tiq ghaq ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr nae huiq-eu khaerdawq heu-anr narhaq geuf ma laer ngaq-euq nuima-anr shardawv taq-euq ma. Ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq guiqlanq dawq bi gaq doeni, aqjox ghae-awr nae guiqlanq dawq heu, Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq heu, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr bi gaq doe paq nga laer ngaq-euq daefzir lawrnaeq-awr nae huiq-eu khaer-eu ghaq, khaer-eu ghaq yawhuiq Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-awr nae Ngar iqnan Miqyaer gar mrluf ma. Nawr lawr nae huiq-eu khaerdawq-anr narhaq geuf-awr nae yawdaef daefluf ma laq? Aqgar jawr aqjeq mr law hawrkhawf ni, nawq-euq Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur mae laer nar, aqyawf-euq khaerdawq narhaq-awr nae mrcaw yawq de. Aqyawf-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu, marmarni Miqyaer pyeuf-awr nae, mq hawr-eu mir-anr uvlanr ghaq pyeuf-awr, nawq-eu daefzir-anr uvlanr ghaq nawr bipyeuf luf ma laq laer, nawr tser mr-awr nae aqyawf-euq khaerdawq-anr narhaq geuf-awr nae mrcaw yawq. Aqjeq mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaqla laer paraer nar, ardanqbae aer-eu lof-aer khaer-eu ghaq yawhuiq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaq mae. Yamr-eu gar yawhuiq laer aer ngae tiqjawr, aqjeq-a laer aernar, haegar Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 ardanqbae lar gar aertaq-euq, Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Gar yawhuiq-a laer aernya-eu-aq, haeq heu nyiq jeq mawrlar. Tiq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf. Nyiq, zaqlanr pyeuflarni mr-ir-eu. Hor, arnav nav-aer huiq-eu gar nya. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf jer. Mirtsaq khoertav artanr armyaer tsawrjeuq jawr nga. Taiq mirkhanq-anr ghoeq jeq tser jeq dzaeqni tsawrjeuq jawr nga laer aer-eu mae. Lar mirkhanq-anr 50 60 tsawrjeuq jawr nga laer aer-eu mae. Maq mirkhanq-anr 100 tsawrjeuq dzaeqni jawr nga laer aer-eu mae. Laqbuiq mirkhanq-anr mar ngar dzaeqtaq aer keuv, Vietnam mirkhanq-anr 54 jeq-eu tsawrjeuq jawr nga laer aer mae. Hae, huiq-eu khaerdawq heu-aq, tsawrjeuq yawqjeuq yawqca navluf-anr guiqlanq dawq bi gaq keuv-ir-awr, zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer aer-eu teu-aq, gar teu-aq, huiq gar nae-a, huiq gar nae-a, tiq ghaq taef-aer maqmr nya, tiq maf tiq mur taef-aer maqmr nya, tiq khanq taef-aer maqmr nya. Teumirnae yawqghaq navluf gm-awr nae yamr nga laer. Teumirnae nuima gm-awq, gm-awr nae mr-awq laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf nga. Teumirnae haeq heugar huiq-eu khaerdawq laer kur-eu heu-aq, khaer-eu ghaq yawhuiq mirnae taef-aer maqngeur, yamr-eu gar yawhuiq mae. Uqshoe aer-eu lof-aer, yamr-eu gar yawhuiq arnavni huiq-eu nga aernar, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq bi gaq doe-awr zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer aer-eu beu. Gar yawhuiq laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, zaqlanr pyeuflarni mr-ir laer aer-eu beu. Aqyuif aqnyir-or, mirtsaq khoertav yamr-eu gar ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu, gordzaeq dzaeq-eu, zifdzaeq dzaeq-eu, heuzir taef-aer muiq-eu maqngeur. Aqkar karzir keuvni muiqkeuv-eu gardanr tsoeq-eu gar aqjeq la laer aernar, tsawrhaq teu zaqlanr pyeuflarni mr-eu gar teu mae. Nawr arnavni mrluf le. Maqjan-eu tsawrhaq janlarni, jan-eu tsawrhaq Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlarni mr-eu gar-eu-anr mr laer huiq-eu khaerdawq khaertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, huiq-eu khaerdawq heu-anr ghovshaw-awr nae, tiqkawv lof-aer gargm-awr nae, daefzir lawrnaeq-awr nae yamr nga de. Aqjeq mirnae aernar, huiq-eu khaerdawq heu khaer-eu ghaq yawhuiq mae. Sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer-euq khoertav Miqyaer pyeuf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nae khaer-euq mirnae, nyiq jeq tiqjeq-aq, gar yamr-eu yawhuiq mirnae, arnavni aqjox huiqla laer aernar, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq yamaeq-ir-awr nae, aqyawfmaf Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni yamr-ir-eu mirnae yawhuiq mae. Huiq-eu khaerdawq laer kur-eu aqjeq mirnae tsaqla laer aernar, smr jeq tiqjeq-anr ya aer ngae tiqjawr, nymrkhanq yawhuiq-eu garkawv-anr tafler-eu mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae nymrkhanq yawhuiq laer aer nga laer aernar, hae, Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq bartirsaq mrnaeq ngae, jan-eu nymrkhanq-eu lafkhoer urlar-awr nae, mirtsaq-euq nymrkhanq taef-aer maqngeur, mqtav mirkhanq-anr pyeuflar-euq mae laer mawrlar-eu mae de. Haegar Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nyiq pav tiq pav-anr aertaq-euq, zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Bartirsaq mrnaeq-awq laer aernar, hageuf-awq, nymrkhanq-eu zaq bipyeuf lar-awq, tiqpae zaq bipyeuf lar-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr nae lardov-awr nae-euq, irner iqmalavshav-anr tsaev ngae, irner iqmalavshav-anr tsaev-eu khoer-aq, aqdui Kalizaq bartirsaq mrnaeq-eu arbar mae. Irner iqmalavshav-anr nae tsaev-euq tsawrhaq deuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-eu tsawrjeuq jir anr-a laer aertaq de. Aerkhawf, aqcawq-eu tsawrjeuq anr law hawrkhawf, irner iqmalavshav-anr nae tsaev nar, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflar-euq laer sawrtaq-euq mae. Teulof durni, iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca aqgeu jeq maqkaq, armyav tanrmyaer tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae bartirsaq hageuf-eu nar, tiqpae zaq pyeuflar-euq ma. Aqdui Aqkaqzaq shiqshaq taf ma laer aer mae lawr. Yawmuiq mae de. Aqdui shiqshaq taf-eu. Aerkhawf, tsawrhaq-euq shiqshaq taf-eu navmaqtser, Miqyaer-euq shiqshaq taf-eu tsawrhaq pyeuflar le. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq ya yoerle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae bi kakhof-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae kakhof-eu tsawrhaq pyeuflar mirnae, aqgeu jeq tsawrjeuq tsawrca maqkaq, gaqlaq pyur gaqlaq nav gaqlaq ner maqkaq, tiqpae zaq tiqnymr khanq-eu zaq pyeuflar le. Khoertaef-aer maqngeur-eu, mirtsaq-eu tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, mqtav smrtif Miqyaer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar smrtif Miqyaer nae tsoftsaf-eu cawqcawq-eu, mqtav mirkhanq-eu nymrkhanq-eu zaq khawf pyeuflar-euq tsawrhaq mirnae, heu-aq, arnavni huiq-eu, arnavni muiq-eu, arnavni dzaer-awr nae, arnavni gor-eu, arnavni muiq-awr arnavni shawr-eu nymrkhanq pyeuf nga. Arnavni huiq-eu nymrkhanq pyeuflar nga. Teumirnae, huiq-eu khaerdawq laer aqjeq mirnae kur-eu la laer aernar, khaer-eu ghaq yawhuiq mae. Nyiq jeq tiqjeq, yamr-eu gar yawhuiq mae. Smr jeq tiqjeq, nymrkhanq yawhuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, yamaeq-awr yadzaw-eu jeq yawhuiq mae. Maqtaeq deuvma 28, deuvzaq 20 ardanq bae-eu tsaev-anr Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq-eu dawqdeuq maeqnaeq tsovnaeq-awq jeq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu khoer-aq, yagaq ni taef-aer maqngeur de. Narhaq geufni laer aertaq-euq mae. Narhaq geufni aer-euq-aq, yadzaw-euq taef-aer maqngeur, ngar siqnya ma laer taef-aer maqngeur, mrcaw-eu jeq. Narhaq geuf-eu aernar, yur-awr nae geuf-ir-eu, yur-awr nae zmq-ir-eu, yur-awr nae daef-ir-eu, daefcaw ir-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae, heu-aq, yamaeq-awr yadzaw-eu yawhuiq jeq pyeuf-eu mae. Nar yamaeq-awr yadzaw-eu jeq, arnavni huiq-awr armyavni myaq la, Sanqpaq Yeqsur-anr aqjeq-anr aermawf la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, yaerdawq anr-eu yaerbof dawqtawvluf-anr aermawf-eu mae. Yaerbof heu nyiq pav bir nya. Yaerbof yawoer nar, dawqma sarjax yawoer, dawqtawvluf 39 pur anr-awr, dawqma sarjax yawshuif yaerbof yawshuif nar, 27 pur, dawqtawvluf yawoer yawshuif 66 pur anr-eu mae. 66 pur anr gar deuvma deuvtaq nga. Ardeuv deuvma deuvma-aer deuvtaq nga. Ardeuv deuvma deuvma-aer deuvtaq-euq teu, 66 pur teu, deuvma 1189 deuv deuvtaq nga. 1189 deuv deuvma teu, deuvzaq par deuv-ir nga nar, deuvzaq par deuv-ir ngae, yaerbof 66 pur 1189 deuvma teu, dawqtawvluf deuvzaq armyav deuv anr nga laer aernar, 31173 deuv anr nga. Tiqpov par aer ma de. Awqsoe guilaf khoer Maqtaeq deuvma 28, deuvzaq 18-anr nae 20 heu-aq, deuvzaq smq deuv anr nga arlawq. Deuvzaq smq deuv aer-eu heu, yaerbof dawqtawvluf armyav deuv anr nga aernar, 3173 deuv anr nga. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr bif-eu dawq dawqtawvluf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae yamaeq-awr yadzaw-eu jeq huiq-awr nae myaq gar nae-aq, huiqgar nae-aq. Teumirnae haeq heu nga, huiq-eu khaerdawq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr mr laer khaernaeq laf-eu heu, huiq-eu khaerdawq lafkhoer yamaeq-eu, yadzaw-eu, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aertaq-euq mae. Nawr maqhaw ni-euq yaerbof deuvzaq armyav deuv aer nya le. Kalizaq ghawqmya ghaq-anr jaceuq ma. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 lawr nawr mae aer nya lar mae. Teudeuv taef-aer maqngeur-eu, yawqdeuv yawqlawr nae armyav deuv par aer nya le siq. Or, tiqdeuv taef-aer aer nya-euq nar beu, ghawqmyani dzoer nga siq arlawq. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 taef-aer aer nya-eu nar, 317272 deuv jav nga siq aqyuif aqnyir-eu de. Teumirnae, yamaeq-awr yadzaw-eu yanoeqtaq-eu ghawqmyani jav nga siq. Nuima maqhuiq nya nga siq. Nuinanq nuiyu taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae biftaq yaf-eu dawq-anr aqdui laejae-awr nae yamaeq yadzaw nga siq laer mawrlar-eu mae. Teumirnae, or, maqlaeq nga, huiq-eu khaerdawq laer aer-eu-aq, yamaeq-awr yadzaw-eu jeq yawhuiq mirnae, huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaq nga. Arsaq saq-eu jeq, aqjeq mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaqla laer aernar, tiq, khaer-eu ghaq yawhuiq mirnae, nyiq, yamr-eu gar yawhuiq mirnae, smr, nymrkhanq yawhuiq-eu garkawv aertaq-euq mirnae, oe, yamaeq-awr yadzaw-eu jeq yawhuiq yawmyaq mirnae, arsaq saq-eu jeq-aq, heu hmq ngaq-anr ghaq zalar gar nae, heu hmq muiq gar nae, aqjeq mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaqla aernar, sarjax yawmuiq yawhuiq mirnae, sarjax yawhuiq yawmuiq mirnae, huiq-awr muiq-eu sarjax aqjeq laer aertaq nga laer aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 arsaq saq-ir gar Sanqpaq Yeqsur aer-eu, heu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-a de. Huiq-eu khaerdawq aerghaq-eu naeq-aer aer-eu, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Arnav narhaq muiq nya, ngar tiqpov par aer ma. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Aqmeq. Ngaq-anr Maqtaeq sanqbof-anr zawr yaler nya. Aqjeq mirnae aernar, ardanq baelar gar Maqtaeq deuvma 1 deuvzaq 23, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Ermaqnoeqlar laer mae. Aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer, aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr-eu Miqyaer, Ermaqnoeqlar. Arnavni narhaq muiq-eu tsawrmyanr nya, arnavni muiq-eu, arnavni baoq anr-eu tsawrmyanr nga. Nar arsaq saq-ir gar Sanqpaq Yeqsur Ermaqnoeqlar heughaq de, aqyawf-euq khaqmae nae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma laer aer-eu mae. Teumirnae heu-aq, arnavni muiq-awr arnavni huiq-eu sarjax nga. Ngar Sanqpaq Yeqsur ya hageuf-eu tiqnan-anr nae, iqnan keuvni nuima tmqjawv ni, nuima zifdan ni ghaenya. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqyawf-euq dawq-anr jan-eu mirnae, aqyawf-euq sarjax jan-eu mirnae, muiq-awr huiq-eu, huiq-awr muiq-eu sarjax hmq-anr jan-eu mirnae, ngaq-euq nuima zifdan ni ghaenya, ngaq-euq nuima tmqjawv ni ghaenya. Aqyuif aqnyir-or, nawr jan ma laq? Nawr jan nar, nawr khawf nuima zifdan ni ghae-awr, nawr khawf nuima tmqjawv ni ghae taef-a. Haeq heu Sanqpaq Yeqsur ngaq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae laer siqnya heu-aq, ngaq-anr haeq heu nyiq jeq noeqlar nya. Tiq, guv-eu nuinoeq. Nyiq, nuima lmrboq ni ghae-eu nuinoeq. Aqjeq ghae-eu guv-awr, aqjeq ghae nuima lmrboq ni ghae-eu. Miqyaer Yeqsur ngaq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr mae laer siqnya mirnae, guv-eu nuima anrlar-eu khoer-aq, ngar maqmuiq-eu jeq noeq, maqmuiq-eu jeq ngaeq, maqmuiq-eu jeq mr-eu laer ghae nar, tiq ghaq-iq maqmawr tiq ghaq maqsiq nya khawf, Sanqpaq Yeqsur ngaq naeq-aer jawrluf-awr mawr nae aqyawf myavbir dov mae nawq laer, ngar aqyawf myavbir dov gar guv nya. Miqyaer ghawqshar shar ghae gar guv nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-euq nuinoeq nuima ngar noeq-awr mr-eu jeq siqnya mawrnya jir-awr nae, maqmuiq-eu jeq noeq-awr maqmuiq-eu jeq mr nar, aqyawf-euq nuima-anr narler mae, aqyawf-euq myavbir dovle mae laer ngaq-anr aqyawf nuima cawv-ir gar guv nya. Teumirnae, yawqgar navluf yawqjawr navluf Yeqsur ngaq naeq-aer jawrluf mae laer siqnya ngae tiqjawr, guv-eu nuima teu hmq anr nya. Aqyawf nuima maqbi cawv mawf, aqyawf nuima cawv-ir gar guv-eu nuima. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima lmrboq ni ghae. Nuima lmrboq ni ghae heu-aq, ngar yawmuiq jeq mr-eu gar, tiq ghaq-iq maqnoeq poeq, maqnoeq muiq-eu khawf, tiq ghaq-iq guiqlanq huiqma laer maqaer, tiq ghaq-iq maqjaceuq khawf, ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Yeqsur, ngaq-anr hawmawr, ngaq-anr nuikhanr shir mae, ngaq-anr noeqpoeq mae, ngaq-anr noeqmuiq mae. Tiq ghaq maqjaceuq khawf, aqyawf ngaq-anr noeqmuiq-eu mirnae, ngar nuikhanr shir ma. Ngar ngaq-euq Sanqpaq-euq gharduq mr ma. Ngar ngaq-euq Sanqpaq-euq gharduq mr ma laer, ngaq-euq nuima lafkhoer zifdan ni, ngaq-euq nuima lafkhoer tmqjawv ni, ngaq-euq nuima lafkhoer lmrboq ni ghae nya. Teumirnae taqngaer de, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nawq nae yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae. Heu nyiq jeq bi anr-awq. Guv-eu nuima hawr lmrboq ni ghae nuima, maqmuiq-eu jeq maqnoeq maqngaeq maqmr ni, Sanqpaq Yeqsur nuima cawv gar guv-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq maqjaceuq, maqnoeq poeq, maqnoeq muiq, guiqlanq huiqma laer maqaer law hawrkhawf, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr noeqmuiq-awr, nawq-anr noeqpoeq-awr, nawq-anr nuikhanr shir mae de. Teumirnae aqyawf-anr nuikhanr shir-awr nae, nuima tmqjawv ni ghae-awr, nuima lmrboq ni ghae-awr. Teumirnae iqnan yawqghaq navluf-anr ghaq bimawr nya. Huiq-eu khaerdawq heu narhaq geuf-awr nae, mirtsaq naqliq geuf kar-eu laer kurcawq mawf nya. Paqlaq aqkaq lof-aer mirtsaq naqliq laer maqaer law nya-eu mirnae, missionary laer aer nga lawr. Teumirnae aqdui mirtsaq doeni ir-awr nae, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar mae de, naqliq heugar aryamq keuvlar mae de laer, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar mae de laer aernaeq-eu mirtsaq naqliq bigeuf-ir ni, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr huiq-eu khaerdawq bifnaeq laf-euq mae. Huiq-eu khaerdawq heu aqjeq mirnae huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaqla laer ngar tiqpov par aer ma de. Tiq, khaer-eu ghaq yawhuiq mirnae. Nyiq, yamr-eu gar yawhuiq mirnae. Smr, nymrkhanq yawhuiq-eu garkawv aertaq-euq mirnae. Oe, yamaeq-awr yadzaw-eu jeq yawhuiq-eu mirnae. Arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq, sarjax yawmuiq yawhuiq mirnae, huiq-eu khaerdawq laer kur-eu tsaq nga. Ngar jan-awr ngar hageuf-awr nae, ngar huiq-eu khaerdawq khaertaq-euq lof-aer ngar daef ma laer ngar aer dzeur maqde. Nawr lawr nae, nawr huiq-eu khaerdawq-anr jan-awr nae daefcaw luf ma laq? Huiq-eu khaerdawq khaer-eu lof-aer aqdui yawqghaq navluf mirkhanq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni laejae kar-eu. Ardanq bae-eu-aq, yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq cawq, khoertaf nar, ngaq mirkhanq shif mirkaq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doeni laejae kar-eu laer, yawqghaq navluf-anr kurcawq mawf mir-a. Dzawq tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur nae khaer-eu huiq-eu khaerdawq mrbyan-ir kar-eu. Yawqghaq navluf khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf-ur. ต้องขอโทษค่ะ Guiqlanq huiqma de arlawq, ngaq nae tersar maqpan ma nga. Paryaq ngaeq bar mya, ok. Uqshoe, saqdawq dawq-ir nya, ok. Uqshoe aer-eu lof-aer lawr, uqshoe aer-eu lof-aer, tersar maqgaq lar nya le saqlaq ma, tersar maqgaq lar, iqbax sarpyaeq ma arlawq, ngaq nae tersar maqpan nya arlawq, yawqha yawqha saqdawq dawq-ir nya. Uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer lawr, Miqyaer nae khaer-euq lof-aer yawduq baw-awr nae mr ngae tiqjawr lawr, jan-eu lafkhoer mrdov lef sardov lef ngae tiqjawr, gaqlar mya dzer lawr. Yawduq baw-awr nae mrdov lef ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or. Uqshoe aqduimaf nae ya narhaq lof-aer lawr, huiq-eu khaerdawq laer ngae tiqjawr, aqdui-anr baenae Miqyaer, aqdui-anr baenae Miqyaer-euq gar mr de, maqngeur nar khawfni Miqyaer-euq gar mr ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laer aqdui beu siqduq taq mya lawq ngeur mya. Nar-aq jan-eu lafkhoer aqdui mrdov lef sardov lef ngae tiqjawr, uqshoe Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nar, nyiq jeq tiqjeq nar beu yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu arlawq. Nar-aq yawqhar yawqha tiqdeuq navnav laer jawr nga. Tiqdeuq navnav yawqhar yawqha yawduq lavbaw-euq baqdanae, Miqyaer nae khaernaeq ngae tiqjawr, nawr heumeuq-eu baenae ir-awr nae mirtsaq naqlif pyeuf-ir de. Maqngeur nar khawfni nawr heupu baenae ir-awr nae, Miqyaer-euq gar mr ir-awq, saqlaq pyeuf ir-awq laer aer ngae tiqjawr lawq. Miqyaer nae aertaq-euq dawq khoer yagaq-awr nae yasiq duq taq-eu jeq jav ngae tiqjawr, haeq laer nga, yagaq-awr nae siqduq taq-eu jeq jav ngae tiqjawr beu jawr-eu maqsar mya lawr. Maqmr ir maqjanr, maqngeur nar khawfni maqmr mawf nya laer ngae tiqjawr, Miqyaer nae khaerdzeur-eu beu mr paq ghae maqmr paq ghae laer mawrdo maqsar maqsar-aer, Miqyaer nae khaer-eu lof-aer mr ir-awq laer heulof-aer aermawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Hawr nyiq jeq tiqjeq nar beu yawqhar yawqha yawduq maqbaw-eu aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer nae ngaeqnaeq-eu tersar maqngeur nar khawfni aernaeq laf-eu tersar maqsiq duq nya, maqngeur nar khawfni maqgaq, aqyuif ya ngaeq paq nga, maqgaq-eu maqngeur aerkhawfni maqghovshaw nya-eu lawr. Yawqhar yawqha aqjeq lafsawq ya, aqjeq aqgeu paw ir-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq nga laer lawr. Nar-aq tiqghaq navnav khawfni, haeq lawr, ma-eu mirkhanq baenae le-awr, maqngeur nar khawfni lav-eu mirkhanq baenae le-awr, maqngeur nar khawfni yawmyaq gar jav mya lawr, le-awr nae mirtsaq naqlif pyeuf ir-eu. Nar-aq, aqjeq laer-aq, saqlaq lor ha arlawq, aqyawf ha khawfni le-awr nae Miqyaer-euq dawq yaja ir-awr, Miqyaer-euq dawq yangaeq ir ngae tiqjawr yawjeq majeq paqter lav-awr paqter, yawmyaq jeq jav mya lawr, Vietnam lafmur jav mya lawr-eu, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar khawfni Miqyaer-euq tsawrmyanr teu aqyawfmaf-euq gar maqbi zmq-eu laq, maqngeur nar khawfni maqbi ngaeqkeuv laq laer yawmyaq gar tov lof jav mya lawr. Aerkhawfni Miqyaer nae khaertaq-eu jeq yawduq baw-eu jeq jav-eu baqdanae, guv kar guv beu guv nga lawr. Aerkhawfni guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-aer, Miqyaer nae khaertaq-eu jeq-anr baenae noeqtsov-awr nae le ngae tiqjawr Miqyaer yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-eu. Nar beu le-awr nae aqcawq-maf-euq janr taq khof taq-anr baenae lavbanq ir-eu heu beu maqngeur mya lawr ngeur mya. Heu beu maqya janr ngar nae aerkhawfni aermawf-eu jeq-aq, aqjox janr nae Miqyaer-euq dawq teu Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr baenae lekeuv-awr nae aqyawfmaf noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer tsawrpaw of lar nyani laer, Miqyaer-anr siqnya lar nyani, Miqyaer-anr hageuf lar nyani laer laejae-eu tsawrhaq-anr baenae, heulof ghae-eu tsawrhaq nar beu Miqyaer nae khaertaq-euq dawq-anr baenae aqyawf siqduq nya-awr nae hageuf-eu lafkhoer jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu ir-eu heulof ghae-eu gar nar, yawduima-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu nga laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Teumirnae iqnan nawr ngar Miqyaer nae khaertaq-euq gar tiqgar tiqcanr jav-eu paq arlawq. Tiqghaq navnav maqsiq duq taq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu paq. Aerkhawfni tiqghaq navnav siqduq taq-awr nae, Miqyaer-aq ngaq baenae heugar ir-awr nae saqlaq pyeuf ir, Miqyaer gar mr ir laer heulof-aer aerlaf-euq maeqlir laer lawr. Aerkhawfni ngaq nuima maqdan lar nya. Maqngeur nar khawfni ngaq nuima heu-aq, maqbaeq ler nya, maqghaq ir ler nya-eu yawmyaq jeq jav mya lawr ngeur mya. Nar, khoerpaw khawfni laejae paq-aer ghae, shiqshaq jir paw khawfni laejae paq-aer ghae, guiqlanq saflar paw khawfni laejae paq-aer ghae laer, khoerpaw maqpaw laer lavkaf lavshir jir taq-anr nae, aqgeu paw ir paq nga ler heu, aqjox dzanr paq nga ler, aqjox noeqtsaev paq nga ler heu laer, tiqghaq navnav khawfni tov lof jawr-eu paq. Aerkhawfni ngar aermawf nya, ghaq bifnaeq mawf nya. Miqyaer nawq-anr baenae caer-awr nae, Miqyaer-euq gar bimr ma laer ngae tiqjawr, Miqyaer-aq, tserdov taq-euq tsawrhaq-anr baenae caer-euq lof-aer, Miqyaer-euq gar aqyawf-euq gar mrdov, mrdov laf, mrdov lef sardov lef-eu, mrdov lef sardov lef-eu jeq yamawr mae laer yapyeuf lar-eu mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Caevdzeur ma laer noeq ngae tiqjawr, maqcaevdzeur nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer nawq-anr baenae caerdzeur-euq mirnae, iqnan aqcawq lof-aer, aqcawq lof-aer aqjox ngae paq nga. Khoerjeq heujeq javmawf mya laf laer nar beu javmawf mya-iq. Khoerjeq heughaq baenae heulof-aer janrnaeq mawf mya laf laer narhaq nar beu janrnaeq mawf mya-iq. Ngaqda ngaqma baenae yawmuiq paer bijawr mawf mya laf laer nar beu bijawr mawf mya-iq. Aerkhawfni, khoerjeq-anr shiqshaq jir paw, iqnan ngar tiqdawq, tiqdawq lawr tiqdawq, dzawgeuf, iqnan lafkhoer ngaq-euq daefzir lafkhoer nae lawr dzawgeuf nar haeq laer aer-a. Tsawrhaq tiq ghaq nga baenae, pyurshuir baenae pov navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq-anr baenae pov-awr Miqyaer-euq gaq-anr jeq-anr baenae hageuf nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer, ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer muiq-eu jeq keuvle mae laer heulof-aer dzawgeuf-eu ma lawr ngaq daefzir lafkhoer lawr. Nar, ngar dzeurlaf ngae, ngar khawfni tiq ghaq maqdaef khoer jeq-awr, maqjawr jir minav-aer nae or ngar nmr jawr jir nar heu janr ir ma, heu janr ir ma. Aqjeq mirnae nar, ngaq pyaq yawfjir lafkhoer baenae cawba mawf nya, ngaqda ngaqma bae cawba mawf nya, ngaqnyir-a baenae cawba mawf nya laer lawr, yawmyav jeq noeqtaq-iq. Aerkhawfni siqnya ma, ngar jawr jir naeq-aer Miqyaer-euq gar mr-awq laer teudawq baqdanae iqnan keuvni Miqyaer ngaq-anr baenae aqyawf-euq gar bimr naeqlaf-eu mirnae, ngar Miqyaer guiqlanq baenae jaceuq ma. Yawjeq majeq ngar irdov-awr nae paqma dir shiqshaq jir paw hawq narni laejae-awr nae lawr-eu khoer paw taer laejae jir-euq nar, ngaq-euq daefzir khawfni aqjox ghae-eu lawr maqsiq. Aerkhawfni ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyawf-euq gaq-eu jeq, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngaq-anr baenae uvkaq uvlanr naeqlaf-awr nae ngaq-anr baenae aqyawf-euq yawshaef khanqsaer, aqyawf-euq jawrduq baenae bijawr naeqlaf-eu mirnae ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq, ngar ghaq bifmawf-eu jeq nar, nawq-eu daefzir khawfni paqma dirni nawr Miqyaer-euq dawq-anr baenae gaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr baenae hageuf-awr, Miqyaer nae ir-awq, janr ir-awq, mr ir-awq laer aer ngae tiqjawr, ghaq maqbaq ni, maqcaev byov ni, Miqyaer-euq khaerdawq-anr baenae hageuf-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Noeqtsaev-awr nae mr ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nawq-eu khoertav keuvle mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawq. Aqyuif aqnyir deuq de, teumirnae ngar lawnmr khawfni ngar heukhof nar 23 khof taef-aer siq. Ngar khawfni 23 khof taef-aer siq. 23 khof heu-aq, aqjeq nga laer nar, sharnoeq sharsawr-eu maqngeur nar khawfni, mrhaw mawf-eu maqngeur nar khawfni, nuima tsertanq tanq-eu tiqjeqpaq yamr ngae tiqjawr nuima tsertanq tanq-eu mrmawf-eu heu nuima hmq-aq mr mir-a. Aerkhawfni, ghaq byaev byaev ngae khawfni, byaev ir-awr nae maqmr mawf maqsar mawf tiqjeq maqhageuf mawf-eu khawfni jav mir-a. Arlawq, teumirnae ngaq-euq daefzir lawnmr-aq, ngaq nae yapuq yamawr haw-eu beu 23 khof taef nga lawq ngeur mae laq. Ngaq nae yapuq yamawr haw-eu jeq 23 khof. Aerkhawfni heu 23 khof lafkhoer nae Miqyaer ngaq baenae muiqnaeq laf-eu jeq-anr baenae, ngar nawmaf-anr baenae laer yabaeq pav-anr nae ghaq yabif ngae tiqjawr lawr. Ngar khawfni, heu khawfni Miqyaer-euq gar tiqjeq mae laer heulof-aer jan ma lawq. Aqjeq mirnae, nawq-eu ngaq-euq daefzir tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu baqdanae, Nawq-eu daefzir lafkhoer nawr jadov lef ngae, ngar khawfni ghaq ya-awr nae, ngar khawfni Miqyaer-anr bae nae jaceuq nya dzaeqlar-eu maqsiq lawr ngar mae-aq. Khoerlof durni ngaq-euq daefzir khawfni jadov lef ngae tiqjawr nawmaf-anr bae nae ghaq bif ngae tiqjawr, ghaq yurgeuf ngae tiqjawr, nawmaf khawfni ghaq ya-awr nae Miqyaer-anr bae nae jaceuq nya dzaeqlar lar mae laer heulof-aer jan mir-a lawq. Teumirnae Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, maqaer nyani aqdui-anr bae nae gaqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-anr bae nae bifnaeq laf-eu, aqdui hageuf-awr nae, aqdui yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqhar yawqha beu gaq mya laf ngeur mya-eu, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr bae nae gaq-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer janrdov naeq, mrdov naeq, sardov naeq ngae tiqjawr, or-iq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq heulof-aer muiq-eu lawr ngaq, heulof-aer huiq-eu lawr ngaq laer aqyawfmaf-anr bae nae bimawr-awq, bimawr-awq. Aqyuif aqnyir deuq, gaq-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq parlar nya. Gaq-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq povlav parlar nya. Aqyuif aqnyir deuq, nawr ghawqshaq maqgaq-aer yaeqbawq saerlu-aer tiqghaq paq-anr bae nae janrnaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqduimaf yawmuiq jeq maqpar noeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawfni aqgeu ngae maqkaq, nawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq dmdav-awr nae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae tsawrhaq tiqghaq paq-anr bae nae gaqnaeq-awr nae mrdov sardov naeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq za-euq baqdanae tiqghaq paq-anr bae nae ya mrdov khofnaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf khawfni Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer dmdav-awr nae yawqdeuq yawq-anr bae nae Miqyaer-euq gaq-eu jeq mrdov sardov naeq mae laer heulof-aer ghaq bimawf-eu jeq pyeuf-eu mya lawr. Ngaq gharduq khawfni lawr. Teumirnae ngar khawfni arluf yawmyaq jeq siqnya jir-awr nae laer tov lof ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu maqngeur de. Yawzeu baw ma ngar khawfni lawr. Tiqdawq navnav ngar khawfni ngaeqlaeq-eu jeq javlawr nar khawfni iqbax sarpyaeq ma. Ngar khawfni dawq heumyavni siqnya-awr nae ngaeq laer lawr, ngaeqdov lef sardov lef-eu tsawrhaq khawfni maqngeur lawr. Dzeurlaf ngae ngar aqkaq dawq khawfni teunav nar maqngaeq mar nya ya. Nar laer ardanqbae pov janr ngae-aer jeq hae laer aqjeq ngaeq-aer maqsiq mya laer teunav keuvni bingaeq haw ma lawr. Nar khoerngae yaq-anr beu ngamaf khawf, ngar khawfni lawr, dawq khawfni teunav nar maqngaeq mar nya laer, or ngaq nae ngaeq khoer ngar aqjeq ngaeq-a ler teu laer lawr. Ardzaeq taef taef janr baqdanae lawr. Aerkhawfni iqnan keuvlar ngae-aq tsawrhaqzaq tov lof-aer bingaeq-awr nae tov lof-aer yagaq ngae tiqjawr beu nuima cawv mya lawr. Aerkhawfni nuima cawv cawv-aer maqjawr ni, yawqha-euq การพัฒนา yawqha-euq huiqlar manrlar-eu jeq-anr bae nae pov-awr nae khoertsanr nae dovlar-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Ngar khawfni teunya taef ma. Iqnan nar beu huiq-eu khaerdawq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer huiq-eu khaerdawq khaernaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mr ma laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Ngamaf beu heugar jawr nae zaqdeuq-anr hawhaw-aer aqda aqma deuq yaerbof dzawle ngae khoerngae เต็มที่ laer yamr-eu lawr khawfni nawmaf khawfni haeq lawr. Heugar narhaq-awr nae, narhaq-awr nae nawmaf sarkir kamq taef khawfni khoer khawfni Miqyaer-euq gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Tov nar haeq ngar khawfni arlawq heugar baenae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui arsaq saq-ir ma. Aqdui arsaq saq-ir ma arlawq. Dawqcar heubymr nar beu yawshaef huiq-eu Miqyaer, Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-aq gordui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer heulof-aer bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Nar nyir no saqlaqma niqniq lawr lar urtsaf-a de. Aqyawf khawfni guiqlanq dawq maeqlar-awr nae ghaq biflar-eu mae arlawq. Teumirnae tiqgar maqir byovni saqlaqma niqniq ngaeq-awr nae ghaq biflar gar tiqkawv lof jawr nae narhaq geuf-awq laer heulof-aer ghaq bif-awr nae kurcawq jeq khawfni pyeuf ma arlawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav te arlawq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqcar tiqbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf. yawq.